Kei te puta te ihu o Aotearoa i roto i te waka ama. I kitea tērā i ngā taumāhekeheke o te ao i tū ki te whenua o Niu Karetōnia. Hei te wiki e tū mai nei ka tū ngā whakataetae o te motu ki Karāpiro. He tākaro mō te katoa, pakeke mai, rangatahi toa mai, Koretake mai rānei, koirā ta Heora Harawira. Ka mōhio te tīni hoi, ā, engari, he hoi tahi, he rerekē anō. Kāre mātou e noho ki te kāinga tata ki te mate, kāore. Nā, ka haere ki ngā hakataetae waka ama. He whakataetae marika tērā i whakatinanahia e Heora me tona kapa pakeke o Aotearoa i te whiwhinga o ngā mētara koura e toru ki te whakataetae o te ao. I mōhio au, kei roto i a tātou katoa he tino mongrel, nē. So, ka karanga ki tērā wairua, ā, nā tērā ka tino toa. Ko Aotearoa te whenua toa tuarua i muri mai i a Tahiti. Koirā e mahi tahi ana ngā whenua nei kia kawe i te waka ama ki tētahi taumata teitei ake. The idea is to have a world elite championship and a world club championship, which the Tahitians are really keen on and and we are as well. So um, and that'll cater for our growth here as well as that elite level. Ki te wā kāinga nei kua tino hīkaka ake te ngākau nui o ngā tāngata ki te waka ama. Engari he kore utu tonu te nuinga o ngā kaimahi, hei tā Heora Harawira mā tēnei tākaro e whakapiki ake i te hauora o te iwi Māori kia tū tangata ai. Pēnei i tōna kapa pakeke, kua tū tauira, kahore he kai paipa, waipiro rānei. E tino whai kaha mai ērā āhuatanga whakataetae i waenganui i a tātou me tā mātou haka pono kia Tino hauora te tinana, mena hauora te tinana, hauora te hinengaro, ā, ka taea ngā mea katoa. Inā te tokomaha o ngā kaihoe he tamariki, rangatahi hoki kei ngā rohe whānui, pēnei ki a Rangaunu. Kua huri anō te titiro a ngā kaiwhakahaere matua ki te hanga mahere hei tautoko ake i a rātou. We want to give more back to clubs in, in terms of coaching. We'd like there to be a um, coaching certificate or, or coaching available to regions and clubs that people can go and um, learn to be coaches and then, and then go and coach teams. Nō reira kei te ora rawa atu te waka ama i Aotearoa. Kahore hoki he mutunga o tōna tipu. Irina Smith, Te Karere.